Dyn ni'n hapus iawn efo sut mae'r cynhadledd cydweithio dros y Gymraeg wedi mynd. Dyn ni wedi bod yn ffodus iawn i gael y Comisiynydd yr Iaith Gymraeg a llawer o ddarparwyr yn gwneud gweithdai diddorol iawn, a dyn ni'n gobeithio bydd y mynychwyr heddiw yn mynd yn ôl i'r cymunedau gweithleoedd ac yn rheadru be maen nhw wedi dysgu heddiw i'r gymuned ehangach i gael effaith cadarnhaol ar yr iaith a sut dyn ni'n mynnu gwasanaeth Cymraeg. Ie, wel, dyn ni jyst yn falch iawn bod heddiw di mynd cystal ac yn gweld fel pen llanw y prosiect mewn fo a ni'n gobeithio'n fawr bod modd adeiladu ar y cynsail hyn yn y dyfodol achos ni'n gweld bod y fath prosiect hyn yn enghraifft arbennig o dda o cydweithio a draws ystod eang o badneriad o meysydd gwahanol a ni'n gobeithio'n fawr bod yn mynd i esgor ar adeg o mwy o weithio'n strategol, a lefel strategol yn y dyfodol. Ddiddorol iawn, dweud y gwir. Mae'r gynhadledd yn gyfle i ni ddod i weld llawer o bobl sy'n gweithio yn yr un maes neu sy'n gweithio mewn meysydd sy'n gysylltiedig ac dwi'n falch gweld bod y Comisiynydd yn sylweddoli bod Sir Fflint a Sir Ddinbych a Wrecsam yn bwysig iawn yng Nghymru. Oedd profiad gwych, gallu cynnig pethau gwahanol i'r bobl ifanc, pethau fysa nhw ddim fel arfer yn wneud, gweithdai ymarferol tu allan i'r dosbarth addysg anffurfiol, rili. Beth fedrwn nhw ystyried yn y dyfodol fel cyfau wrach. Pethau sy'n nhw yn gwerthfawrogi yn edrych nôl yn nhw wedyn. Wel, mae'n casglu bobl gyda'n gilydd i helpu. Mae'n anodd i defnyddio iaith yn y gogledd dwyrain. Fel example, mae Dinas yn byw drws ar un o fi. Mae hi wedi dysgu Cymraeg, ond dodi hi ddim yn siarad Cymraeg efo pobl. Mae bethau yn anodd. Y gweithio ar y ffin mewn unrhyw swydd ieithyddol gallu bod fatha curo dy ben yn erbyn wal weithiau am prosiectau fel mae'n helpu denu pobl, tynnu nhw fewn, dangos iddyn nhw werth yr iaith a herwydd y ffyrdd gwahanol fedri di fynd efo'r iaith. Yn amlwg mae'n dalcan calad mewn rhai ardaloedd lle mae gen ti lai o bobl yn siarad, mae'n anoddach wrth reswm. Ond dwi'n meddwl bod yr gwaith wedi cael ei wneud gyn rheolwyr y prosiect yma wedi talu ar ei ganfed, dweud y gwir, a'r diddordeb oedd wedi gynhyrchu yn gymunedol. A hynna di arwain wedyn at weithgaredda oedd wedi denu nifer fawr o bobl. O ran y ddeddfwriaeth, sy'n ni'n dweud mae'n sefyllfa wyddol o gryf. Mae dyn ni ddarn o ddeddfwriaeth Deddf 93 yn San Steffan, Deddf mesur fan hyn 2011. Felly beth sydd ddim gyda ni yw'r hyder i ddefnyddio'r gyfraith yna yn y modd fysa'r Gwyddel yn neud. Maen nhw'n defnyddio'u cyfreithiau, maen nhw'n herio. Mae angen i ni feithrin fwy o hyder mwyn a bod yn bodlon herio fwy. Dwi wedi defnyddio pres Cymraeg efo'n gilydd trwy Mentrau Iaith y Gogledd efo'n ngwaith i darparu gweithdai i clybiau gwawr yn Wrecsam, Rhiwabon, Wyddgrug a Treffynon i wneud gweithdai sydd yn addas i ddysgwyr i helpu dysgwyr yn yr ardaloedd yna i bontio drosodd i'r gymuned Gymraeg ac i cymryd rhan mewn pethau ysgafn trwy gyfrwng y Gymraeg. Wel, oedd yn cynnig cyfle anhygoel y gwir i gael partneriaid gwannol at ei gilydd mwyn buddsoddi yn gymunedol yn y Gymraeg a rhywbeth fysa ddim yn bosib heb yr prosiect yma. Un o'r ffyrdd mae'r prosiect iaith cydweithredol yn brosiect arloesol ydy'r ffaith bod o'n caniatáu ac yn wir yn annog gwahanol sectorau, grwpiau a mudiadau ddod at ei gilydd i gydweithio. Dedodd y Comisiynydd bod yr elfen yma yn rhywbeth wych, dwi'n credu'r geir yn allu ddefnyddio oedd anhygoel a oedd hi'n gobeithio gweld rhagor o'r math yma gydweithio yn y dyfodol. Dwi'n meddwl yn yr ardal yma mi ydym ni'n cydweithio llawer iawn achos bod na lai ohono ni fel Cymru Cymraeg mi ydym ni yn cydweithio ac yn trio helpu'n gilydd gymaint a fedrwn ni mhob ffordd. Fi'n jyst yn falch iawn i weld gymaint o bobl yma heddiw. Bod yn fach o broblem bod na gymaint, ond yn fath o broblem dyn ni'n hoffi i gael. So na, dwi'n jyst yn falch iawn ac dwi'n diolchgar iawn i bawb sydd wedi
cymryd rhan yn y prosiect. O ran fi a swydd fi'n bersonol, dewisiadau o ran addysg anffurfiol fe dwi wedi cael tu allan i'r ysgol, tu allan i'r stafell dosbarth, sgiliau ymarferol sydd yn defnyddiol i ti yn bywyd go iawn, a hefyd bod addysg gallu bod yn hwyl. Wel, dwi'n newydd anerch y criw yma sydd wedi casglu yma heddi. Dwi'n deall bod mae'r un o'r troion cyntaf maen nhw wedi casglu yn griw mawr. Mae'r hefyd dweud dwi'n cael yn cyffroi yn beth dwi wedi gweld o anerch y criw sydd yn dod o'r sector breifat, o'r trydydd sector, yn cynrychioli lot o wahanol fudiadau. Hefyd, o'n i'n sylwi lot o bobl yn gwrando ar trwy offer gyfieithu, so mae'n amlwg bod y cynllun yma yn cyrraedd pobl gwahanol. Ac felly, reit gyffroes i fod yn anerch ac yn trafod rôl y Comisiynydd a sut gallwn ni, fel corff, gweithio gyda'r ymbrel yma o gyrff yn y Gogledd Ddwyrain i greu newid o ran y Gymraeg. Dwi'n bod yn cyfle da i gyfarfod bobl fysach chi ddim yn neud fel arfer, sydd yn gweithio'r un maes â chi, ond wrach bod chi just heb gael y gyfle i ddod i nabod nhw, gweld sut rydych chi helpu'ch gilydd, gweld sut maen nhw wedi weithredu'r prosiect yn wahanol i be wyt ti, rhannu profiadau, a mae'r gweithdai hefyd yn cyfle da i ni gysylltu efo'r Gymraeg heddiw a dyfodol y Gymraeg, gweld be fedrwn ni wneud, be sydd angen i wneud, be sydd yn digwydd. Bys ni'n licio gweld parhad y prosiect a rhagor o gyfleoedd i ni fel mentrau a partneriaid ieithyddol parhau i gydweithio ar prosiectau treftadol a ieithyddol gyda'n gilydd.